Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man walah. InsyaAllah anak sekalian, kita sambung kuliah kita untuk minggu ni dalam subjek akidah Islam. Dan kita masih lagi bicarakan tentang keimanan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam pertemuan video yang lepas, saya dah jelaskan keimanan pada Allah Subhanahu Wa Taala dan tuntutannya berdasarkan hadis yang dibawa oleh Sayyidina Umar Al-Khattab, diriwayatkan oleh Imam Muslim. Kita telah pun sampai poin yang ke-7 dan insya-Allah hari ini kita akan bicarakan poin yang ke-8. Poin yang ke-8. Tuntutan apabila kita beriman, meyakini iman kepada Allah SWT menuntut saya untuk mengetahui tentang Asmaul Husna, sifat-sifat yang layak bagi Allah SWT, seperti mana yang Allah describe, Allah sifatkan untuk dirinya. Hadis yang dijelaskan oleh Abu Hurairah diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim, di mana Rasulullah SAW bersabda, lillahi tis'atun wa tis'una isman mi'atun illa wahidan la yahfaduha ahadun illa dakhal jannah wa huwa witrun yuhibbul witra. Hadis ini menjelaskan bahawa Allah SWT mempunyai 99 nama. Satu kurang 100. Sesiapa yang menghafalnya, la yahfaduha ahadun illa dakhalal jannah. Barang siapa yang menghafal ini maksudnya yahfaduha ni maksudnya menghafal, memahami, menghayati dan melaksanakan. Bukan hanya hafal sekadar nas'aluka ya bukan itu ya. Hafiz dalam bahasa Arab ini bukan sekadar hafalan otak, tetapi memahami, menghayati, melaksanakan dalam kehidupan kita seharian. Barang siapa yang menghafalnya, menghayati, memahaminya, melaksanakannya, dia akan masuk dalam syurga. Wa huwa witrun yuhibbul witra. Allah ganjil dan Allah suka benda-benda yang ganjil. Jadi Allah mempunyai nama-nama yang mulia, 99 Asmaul Husna. So apabila kita mempelajari Allah yang bersifat Al-Jabbar, Al-Qahar, Ar-Razzaq, Al-Wahhab, kita kena fahami satu-satu sifat nama-nama Allah SWT ini. Dengan ini kita akan nampak sifat-sifat Allah SWT. Mungkin insya-Allah ada kesempatan kita akan bicarakan lebih detail nanti tentang sifat-sifat ini. Poin yang ke-9. Apabila kita beriman kepada Allah SWT, menuntut kita untuk berfikir, merenungi kehebatan kejadian Allah dan bukan memikirkan tentang zatnya, sebagai mengikuti dan mentaati perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Tafakkaru fi khalqillah wa la tafakkaru fillah fa innakum lan taqdiru qadrahu. Hadis diriwayatkan oleh Abu Nuaim. Hadis diriwayatkan oleh Abu Nuaim. Hadis ini menyatakan bahawa berfikirlah kamu tentang ciptaan Allah, makhluk ciptaan Allah SWT, tapi jangan kamu sibuk memikirkan tentang zat Allah SWT. Sungguhnya diri kita tidak mampu, sebagai manusia yang serba lemah ini, tidak mampu untuk memikirkan tentang zat-zat Allah. Kita memikirkan tentang makhluk ciptaan Allah SWT dan kita kaitkan kebesaran Allah. Kita melihat alam ini, kita melihat black hole yang begitu besar, 50 bilion kali ganda lebih besar pada matahari black hole. Jaraknya 500 trilion juta kilometer daripada bumi. Nak gambarkan luasnya alam ini baru langit pertama. So apabila kita melihat kebesaran makhluk ciptaan Allah SWT ini, kita akan dapat melihat kebesaran Allah SWT. Kita lihat berbagai serangga yang ada, subhanallah. Allah ciptakan begitu banyak serangga di muka bumi ini, daripada yang sekecil-kecilnya hinggalah yang besar-besarnya, daripada yang kita nampak di mata kepada yang kita tak boleh nampak tetapi mempunyai sistem penghadaman yang sempurna. Juga makhluk yang melakukan aktiviti seperti mana kita, subhanallah. Kita melihat kebesaran Allah SWT. Sebab itulah Allah SWT menjelaskan
inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatil li ulil albab. Sungguhnya pada penciptaan langit dan bumi, perubahan siang dan malam, ada tanda-tanda kebesaran Allah bagi orang yang berfikir. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyama wa qu'uda wa ala junubihim. Orang yang sentiasa ingat Allah SWT dalam keadaan diri, dalam keadaan duduk, dalam keadaan berbaring. Lalu mereka berkata, ma khalaqta hadza batila ya Allah, tidak kamu ciptakan semuanya ini sia-sia. Faqina adzabannar, selamatkanlah kami ya Allah daripada api neraka-Mu. Allah. Itu poin yang ke-9. Dan poin yang 10. Tuntutan apabila kita beriman kepada Allah SWT menuntut saya untuk memastikan agar saya mengabdikan diri hanya kepada Allah semata-mata dan tidak menyekutukannya dengan yang lain. Ini saya lakukan kerana menyahut seruan Allah dan Rasul-Nya dan menyeru manusia supaya mengabdikan diri hanya kepada Allah semata-mata dan tidak tunduk kepada sesuatu yang lain. Amaran ini jelas ada dinyatakan dalam Al-Quran, wa laqad ba'athna fi kulli ummatin an i'budullah wajtanibut taghut, dalam surah An-Nahl ayat 36. Sungguhnya Allah SWT telah mengutuskan rasul pada setiap umat. Tujuannya ialah untuk mengajak manusia menyembah Allah yang Esa, wajtanibut taghut, dan menjauhkan diri pada taghut, menyembahkan Allah yang Esa sahaja. Tidak ada Tuhan yang lain selain Allah SWT. Baik, poin yang ke-11. Keimanan kita kepada Allah SWT menuntut saya untuk mengakui ataupun merasa takut hanya kepada Allah semata-mata dan tidak takut kepada yang lain. Perasaan takut tersebut seharusnya atau semestinya menyebabkan saya menjauhi segala perkara-perkara yang dimurkai oleh Allah SWT ataupun meninggalkan segala larangan-larangan Allah SWT. Apa yang Allah perintahkan kita lakukan, apa yang Allah larang kita jauhkan. So, tuntutan yang ke-11 ini, keimanan pada Allah SWT menuntut saya untuk tunduk, patuh pada perintah Allah SWT, hanya takut pada Allah SWT, melaksanakan perintahnya dan menjauhi segala larangannya. Firman Allah SWT dalam surah An-Nur ayat 52, wa man yuti'illaha wa rasulahu wa yakhshallah wa yattaqih fa ulaika humul faizun. Barang siapa yang mentaati Allah dan Rasulnya, wa yakhshallah, dan mereka hanya takut kepada Allah SWT, wa yattaqih, dan bertakwa padanya, wa ulaika humul faizun. Kelompok inilah, golongan inilah mereka yang berjaya di akhirat nanti. Poin yang ke-12. Keimanan saya kepada Allah SWT menjadikan saya sentiasa mengingati Allah, mengingati Allah, berzikir, menyebut namanya, dan menjadikan dalam segala kedudukan saya, keadaan saya, sentiasa ingat Allah Subhanahu Wa Taala. Sama ada dalam keadaan kita duduk, berdiri, ataupun segala aktiviti yang lain, kita sentiasa ingat Allah Subhanahu Wa Taala. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah, ala bi dzikrillahi tatma'innul qulub, dalam surah Ar-Ra'd ayat yang ke-28. Alladzina amanu, mereka yang beriman, wa tatma'innu qulubuhum, dan jiwa mereka tenang, bi dzikrillah, dengan ingat Allah Subhanahu Wa Taala. Ala bi dzikrillahi tatma'innul qulub, bukankah dengan kita ingat Allah SWT jiwa kita akan menjadi lebih tenang. Poin yang ke-13. Keimanan saya kepada Allah SWT menuntut saya untuk menyintai Allah dengan sebenar-benar cinta. Cinta yang menjadikan hati saya sentiasa merasa rindu dan terikat dengannya. Kecintaan itu juga mendorong saya untuk menambah amalan kebaikan, berkorban, berjuang di jalannya di sepanjang zaman, sepanjang masa. Sekalipun hidup dalam kemewahan,
dan keseronokan dunia serta kecintaan terhadap kaum kerabat, semuanya tidak menghalang kita untuk mencintai Allah lebih bersegala-galanya. Nature manusia, kita cinta pada ahli keluarga, cinta pada sanak saudara, cinta pada harta. Tapi jangan jadikan kecintaan kita ini menghalang untuk kita mentaati perintah Allah SWT. Cinta pada dunia, cinta pada harta tidak menghalang kita untuk mengeluarkan zakat. Cinta kita pada harta benda tidak menghalang untuk kita bersedekah. Cinta kita pada ahli keluarga, jangan sampai kita melanggar perintah-perintah Allah SWT. Apa yang dijelaskan oleh Allah SWT dalam surah At-Taubah ayat 24. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun taraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaikum minallahi wa rasulih wa jihadin fi sabilih fatarabbasu hatta ya'ti Allah bi amrih wallahu la yahdil qaumal fasiqin. Katakanlah wahai Rasulullah, sekiranya bapa-bapa, anak-anak, saudara-saudara, isteri-isteri dan kaum keluarga serta harta kekayaan yang kamu usahakan, perniagaan yang kamu khawatiri kerugiannya, rumah-rumah tempat tinggal yang kamu sukai adalah lebih kamu cintai daripada Allah dan Rasulnya dan daripada berjihad jalannya, maka tunggulah sampai Allah mendatangkan keputusannya dan Allah tidak memberi petunjuk pada orang-orang yang fasik. Jadi tidak salah kita cinta dunia, ya. Tidak salah kita cinta pada bangsa, tidak salah kita cinta pada harta benda, tetapi jangan menjadikan semuanya ini halangan untuk kita mentaati perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Rasulullah SAW ada menjelaskan bahawa sekiranya keimanan, kecintaan kita pada Allah dan Rasulnya itu tinggi, kita akan merasakan halawatul iman, kemanisan iman. Dalam hadis yang dijelaskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Thalathun man kunna fihi wajada halawatal iman." 3 perkara. Andainya berlaku pada diri kita, kita akan dapat kemanisan keimanan kita pada Allah. Halawatul iman, keimanan, kita akan rasakan kemanisan iman. Yang pertama, an yakunallahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwa. Hendaklah Allah dan Rasulnya menjadi yang lebih dicintai pada segala-galanya. Cinta pada Allah lebih, cinta Allah pada Allah dan Rasulnya lebih pada segala-galanya. Wa an yuhibbal mar'a la yuhibbu illa lillah. Seorang itu mencintai hanya kerana Allah SWT. Dia suka seorang kerana dia cinta Allah, bukan dia suka seorang kerana nak dapatkan harta, nak menumpang kesenangan dan sebagainya, ya. Wa an yakraha an ya'uda ila al-kufri kama yakrahu an yuqada fi an-nar. Rasulullah SAW menjelaskan poin yang ketiga, wa an yakraha an ya'uda ila al-kufri, dan jiwa dia tidak mau kembali kepada kufur, kama yakrahu an yuqzafa fin-nar, sebagaimana dia tidak mau dirinya dihumbankan ke dalam api neraka. So tu poin yang berapa? Ingat. Dah panjang ni, belum puasa kan mudah terlupa. Poin yang ke-14. Sekarang kita lihat poin yang ke-13. Kita lihat poin yang ke-14. Poin yang ke-14. Keimanan kita pada Allah SWT menuntut saya sentiasa bertawakal sepenuhnya pada Allah SWT dalam semua keadaan dan menyandarkan setiap urusan kepadanya. Sifat tawakal inilah yang membangkitkan kekuatan zahir dan batin dalam jiwa dan diri saya dan menyebabkan segala kepayahan dapat dihadapi dengan mudah. Allah SWT menjelaskan dalam surah At-Talaq ayat yang ketiga, wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Barang siapa yang bertawakal pada Allah, nescaya ia akan memberi kecukupan kepadanya. Okay. Poin yang ke-15. Poin yang ke-15. Keimanan saya kepada Allah SWT
menuntut saya untuk mensyukuri nikmat-nikmat yang Allah berikan ke atas diri saya, yang merupakan kurniaan dan rahmat yang tidak terhitung jumlahnya. Bersyukur itu adalah satu daripada tanda-tanda kemuliaan, adab seorang penerima terhadap pemberi dan pengurnia. Allah SWT menjelaskan, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a wa ja'alakum as-sam'a wal absara wal af'idah la'allakum tashkurun. Dan dialah Allah SWT yang telah mengeluarkan kamu daripada perut ibu kamu dalam keadaan kamu la ta'lamuna syai'an, dalam keadaan kamu tidak mengetahui suatu apapun. Wa ja'alakumus sam'a wal absara wal afidah. Kemudian Allah berikan kamu kuasa telinga untuk mendengar, absar mata untuk melihat, dan jiwa untuk dapat merasai afidah. La'allakum tashkurun. Moga-moga dengan segala nikmat yang Allah berikan ini menjadikan kita insan yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sekian dahulu untuk kali ini. Kita sambung insya-Allah poin yang ketiga nanti, video yang ketiga dalam bahagian tutorial insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.